kunoko abwana president aliyese wakulandirani ndi manja awiri. Misonkhano imene tinachita dzulo aliyese amanena kuti a president athu ife timukuwakonda ndipo tikufunitsitsa kuti asamasowesowe kudera kuno. Kotero kuti ndi mawu amenewa chifukwa chakuti nthawi yatha, koma kuti wina alira chifukwa Chakwera 2025 wo mpaka na 2030. Zikomo kwambiri. Ndi mawu amenewa ine ndikhale pasi abwana president. Zikomo kwambiri. Bwana president, inu lero mupitiliza kuonetsa mtundu wa Malawi kuti inu ndinu munthu woyanjanitsa dziko, ndipo imodzi mwa ngodya zanu ndi kuyanjanitsa kuti anthu tikhale ogwirizana. Bwana president, nyumba zimene mmadzatsegulira lero kuno ku Eastern Region kumangochi, kukhazikitsa project imeneyi mudakakhazikitsira ku Karonga. Mukadakhala ena bwana president, bwezino mungozungulira mu Central Region, koma muyanjanitsa dziko lonse pogwirizana ndi mawu amene angwazi amanena kuti tonse ndife Amalawi. Tikuyamikeni a president chifukwa cha mtima umenewu. Bwana president, chimene ndifuna ndiyamikirenso kwa amene amamvera nyimbo, Joseph Nkasa adayimba nyimbo ina yake. Nyimbo imeneyi amayitchula dzina lake amati Anenere. Amayimba nkhani ya apolisi, amatambasula mavuto amene apolisi amakumana nawo. Ndipo chimodzi chimene adatchula mu nyimbomo kapena chamene amatchula mu nyimbomo nkuti apolisi amagona muti nyumba tokhala ngati ndinda. Bwana president, ndinda ndi kanyumba ka temporary kamene anthu amamanga podikirira anyani kuti asatchole chimanga ndi mbewu zina. Bwana president, apolisi si a temporary ayi, ndi ogwira ntchito ya permanent, koma kwa nthawi yayitali samayang'aniridwa ayi. Tinyumba timene amakhala ngati ndinda, munthu wana folo, koma kanyumba kachipinda chimodzi chakuti so double bed osakwana ayi. Kukhala ndi ka sitting room kakang'ono kakuti mipando osakwana ayi. Koma ino a president Dr. Chakwera mwabwera ndi masomphenya ena amene kumbuyoko zimangolankhulidwa kuti tidzamanga nyumba, tidzamanga nyumba, tidzamanga nyumba, nkumayika maziko amiyala imene mpaka na lero sidamere ayi. Koma ino a president mwatero kuti ine ndifuna ndikwaniritse. Pokwaniritsapo mwayamba kuti pa nyumba 10,000 ndiyamba ndi 1,000. A president, ndikuyamikireni chifukwa cha ichi. Bwana pachazoliralira uchiruka wosokoneza amapezeka ndithu. Pamene inu mufuna kupita dziko la Malawi lipite chitsogolo mkatikati mwa mavuto, ena okoka majekete mbalimu alipo, ena tumakhala ife tomwe kuno kufuna ubwezerani mbuya a president. Tikuwadziwa ati a president ena alipo kupanga nawo sponsor mademo, tikuwadziwa a president. Timafuna tinene ichi a president ndikulankhula ngati secretary general wa chipani osati ngati ndunaye. Bwana ife sitilola kuti apezeke munthu wokusokonezani. Anthu awa chimene adakusankhirani kuti inuyo a president mupereke mayankho kuzovuta zawo. Bwana president, ngati inu simungakwanitse zofuna za anthu awa, ndiye kuti anthu awa amene ndiwo amalemba ntchito ndi amene adzakuchongeni. Koma ine ndili nchikhulupirira kuti mmene mwayambiramu bwana president mugwira ntchito imene anthu awa akondwere nayo. Bwana president, ndizoonadi mavuto to alipo mdziko lino, osati la Malawi lokhayi koma dziko lonse lapansi chifukwa cha zovuta zina ndi zina. Ena tikatero awo malankhula kuti iye ayi Malawi ndi dziko loyima palokha. Kodi inu mdamuona poto kapena safuria au yima popanda mafuwa atatu? Ngati poto amadalira mafuwa atatu,
ife ndi ndani ngati dziko kuti tikalankhule zoti sitidalira wina aliyense. Timafuna tinene ichi, apresidenti inu gwirani ntchito molimba mtima. Tilipo kuthandizani, kuli Mayi Joyce Banda uko akuthandizani. Ena onse awa Professor Chisa akuthandizani. Onse atsogoleri akuthandizani bwana kuti inuyo mkwaniritse masomphenya anu. Bwana President, nimafuna unena ichi chifukwa uchokera kuja kumene amakachita handover nyumba analankhula MP adera lino. Tafika kuno adzalankhulanso asinyo chief achowe nkhani ya zamsewu ndiudziwa kuti moyankha bwana President. Koma ntangofika ni manongonezana ndi wena. Ndiye namva mawu andiuza kuti nagona pa mangochipa ndiye ndapezana ndi ma engineers 10 abwera adzachita assess ma bridge amene akhale pa msewu wa makanjirawo. Bwana mufotokoza nokha ine sindifotokozaye. Ndungodutsamo sindichola mphani. Ndiudziwa kuti muyankha nokha. Koma ndimafuna kuti ntero nditsimikize kuti bwana chitukuko chimene muchita kumpoto, chitukuko chimene muchita pakati ndi chitukuko chomwecho chimene muchita kuno ku Eastern Region. Chifukwa inu ndinu president wosasankha. Ena aja amasankha akati chitukuko amachita mbali imodzi. Koma inu bwana simusankha, simuona mbali yochita chitukuko. Chokhacho president ife ndikuyamikireni. Bwana zalankhulidwa zanjala zoonadi. Koma ine ndikuyamikireni chifukwa inu ndi president amene masamalira anthu. Mwapereka kale ndalama ku NFRA bungwe lija logula chimanga kuti ligule chimanga mokwanira kuti anthu amene ali mdziko lino asavutike ndi njalayi. Toyamika chifukwa cha chimenechi. Bwana President inu popeza kwadakale titero kuti pitilizani ntchito yabwino imene mukuyigwira. Mkatikati mwa mavuto pitilizani kuchita zabwino kuwachitira Amalawi. Mnthawi imeneyi olemekezeka a president ine ndiwafunse a president wopuma Mayi Dr. Joyce Banda kuti nda amene agwire ntchito bwana president yokudzutsani. Angondikumbutsa pepani sanakudzutseni. Bwana nayiwala china chofunikira ngati munthu andale. List yo ndili nayo mmanjamo. Mundirola mmadzachita kuno msonkhano wa chitukuko koma ine ngati secretary general mundirole bwana president talandira alendo nyumba yosalandira alendo imeneyo si nyumbayi. Pa nyumba kuti mdziwe kuti anthu amakhala bwino ndi anzawo kunja amalandira alendo ati. Ndiye bwana ine ndikufuna kuti ndikuonetseni anthu amene abwera komanso sikuti ndi alendo ayi. Anthu ana Malawi Congress Party chibadwire dati sunduna masa avomereza makande avomereza paseri papa analama Malawi Congress Party angobwerera kwawo kudzakhazikika. Tili ndi anthu olemekezeka president ndi atchula mayina woyambirira ndi olemekezeka bambo Hofmale Makande. Tabwerani chakutsogoloko. Aja mona ndisungira saluzi jata. Aha. Berani nditu. Berani hapa. Mwajangu jangu Honorable Yusuf Madumula. Mwajangu jangu Honorable David Lare. Mwajangu jangu Honorable Wisik Sadiki. Mwajangu jangu Honorable Annie Fletcher. Mwajangu jangu Honorable Pemba Msusa. Komanso Honorable Nangozo. Komanso tilindi Honorable Shamil Asibu.
komanso tili ndi honorable Magumba. Komanso tili ndi honorable Jennifer Chilunga.